Карелияса дизайнер Ирина Порошиналысь кипод туй он вермы сорлавны некодкӧд. Важысянь вӧдитчан крой да тамбурнӧй вурысӧн вышивайтчӧм, коді ӧтлаасьӧма аппликациякӧд да ас киӧн кыӧм кӧвйӧн. Татшӧм аслыспӧлӧс вурсян ногыс артмӧ славяналӧн да финн-йӧгра войтырлӧн мифология подув вылын, а нӧшта из кыртаяс вылын серпасъяс, петроглифъяс вылын. Йӧзкостса важ кӧлуй да сылӧн аслыспӧлӧс озыр вуран ног бӧрся видзӧдӧм отсӧгӧн. И этот костюм основан на средневековом костюме. Менам сцена вылын петкӧдчӧм вылӧ уна паськӧмлӧн кройыс важся костюмъяскӧд ӧткодь. Но такӧд ӧттшӧтш ме содтала кутшӧмсюрӧ детальяс, мый отсӧгӧн паськӧмыс лоӧ сценическӧйӧн. Ирина Порошина лӧсьӧдӧ ӧтсяма кӧлуй чукӧръяс и сцена вылын петкӧдчӧм вылӧ, и мый лӧсялӧ талунъя лунлы. Дӧраысь вурӧм паннояс, юр кышӧдъяс, мичмӧдчан торъяс. Зэв тшӧкыда дизайнеръяслысь паськӧм позьӧ аддзыны Карелияын мунысь концертъяс вылысь, а мукӧд платтьӧяс позьӧ новлыны и быдлунъя олӧмын. Главное, что здесь в основе вот этих костюмов лежит традиционный крой народной рубахи. Медшӧрыс тайӧ костюмъяслӧн кройыс традиционнӧй дӧрӧмлӧн, дзик ӧткодь, сӧмын колӧ бӧрйыны материалсӧ. Тані рӧмъясыс монохромнӧйӧсь, та вӧсна позьӧ татшӧм кӧлуй новлыны быд лун. А тайӧ костюмыс презентация вылӧ, а кодкӧ тайӧс и гожӧмнас пасьталас. Уналы нин тӧдса «Калевала» нима ӧтсяма кӧлуй чукӧрын позьӧ казявны войвыв вӧр-валысь серпасъяс, дӧра вылын прӧшвиӧн вышивайтӧм из кыртъяс, пу вожъяс, югыд да мича быттьӧ ковёр вылын серпасалӧм дзоридзьяс да вотӧсъяс, турун да нитш. Я наблюдала, как меняется творчество Ирины. Это развитие, наверное, современной какой-то темы. Ме уна кад чӧж видзӧді, кыдзи вежсьӧ Ириналӧн уджыс, творчествоыс. Сійӧ оз пырӧдчы важ олӧмӧ, а сӧвмӧдӧ костюм, вурӧ сэтшӧмӧс, медым позис новлыны эз сӧмын сцена вылын, но и быд лун. И дерт, тайӧ костюмъяссӧ зэв бура позьӧ петкӧдлыны выставкаяс вылын. Рӧмъяссӧ лӧсьӧдӧма ачыс вӧр-ваыс: вижов-гӧрд, би да шонділӧн рӧм, рудов кельыдлӧз да лӧз рӧмъяс, быттьӧ юяс, тыяс да саридзьяс, а перкаль да турунвиж — тайӧ Карелияса помасьлытӧм вӧръяс. Платтьӧяс да палантинъяс быттьӧ бордъяс, мичмӧдчан торъяс пыдди вотӧсъяс, а серпасъяса ичӧтик сумкаяс быттьӧ мойдысь енэж.